2013, e silensio riba e tópiko di abuso seksual den nos komunidat a keda kibrá na wèrki. Den aña 2014, Fundashon Bos di Hubentut pa medio di su proyekto Kibrando e Gritunan Silensioso i su seri di dokumental Ku Ki Derechi lo sigui kibra e tabú ku ta rondoná abuso seksual. Den 2014 lo trata entre otro e siguiente temanan, tipo di agresor, misa i abuso seksual, derechi di e víktima, pedofil, abuso seksual na Boneiru, yudansa na e víktima, prevenshon, insesto, vengansa i abuso seksual i hopi otro tema mas. Ku ki derechi? Den 2014 atrobe Kibrando e Gritonan Silensioso. Keda pendiente p'e fecha ku nos ta kuminsá na bo kanal preferí Tele Kòrsou. Ku Ki Derechi? Un produkshon di Fundashon Bos di Hubentut.